Бу үүммүт сылга пенсия үрдээһинигэр кэккэ уларыйыылар киирдилэр. Ол курдук үлэлиир пенсиялаах дьоҥҥо страховкалаах пенсия уонна пенсия бигэргэтиллибит кэмэ индексацияламмат. Нэһилиэнньэ бу уларыйыыны үчүгэйдик өйдөөбөт түгэнэ баар. 2010 сылга сүрүн уларыйыылар тустарынан Олег Колесов. Бу сылга саҥа сокуонунан уларыйыылар киирдилэр. Олунньу маҥнайгы күнтэн үлэлиир дьоҥҥо пенсия кээмэйэ индексацияламмат. Үлэ биэрээччилэр пенсионнай фондаҕа кинилэргэ үлэлээччилэр тустарынан 2015 сыл балаҕан ыйын 33 күнүгэр биэрэр квартальнай отчуоттарын кытта сибээстээх. Индексациябыт уратыта диэн холобура балаҕан ыйын 30 күнүттэн элбэх күн дьылааһар буоллаҕа дии бу олунньу ый маҥнайгы күнүгэр дылы. Онон буоллаҕына бу сведениены биһиги пенсионнай фондаҕа бүгүн күҥҥэ пенсионертан бэйэтиттэн кэтэһэбит. Пенсионер өскөтүн балаҕан ыйын 30 кэннититтэн үлэтиттэн уурайбыт буоллаҕына, кини биһиэхэ бу олунньу ый маҥнайгы күнүгэр дылы уурайбытын туһунан докумуонун аҕалан хайыбылынньы суруйуон наада. Пенсионер пенсионный фондаҕа урбаанньыт, нотариус, адвокат, ол эбэтэр бэйэтин бэйэтэ үлэнэн хааччынар нэһилиэнньэҕэ киирсэр буоллаҕына, 2015 сыл ахсынньы 31 күнүгэр диэри үлэлээбит курдук ааҕыллар. Олунньу ый кэнниттэн үлэлиир үлэлээбэт түгэннэргэ сокуоҥҥа өссө биир уларытыылар бааллар. Өскөтүн пенсионер ыам ыйын 31 күнүгэр дылы, маай ыйга дылы уурайдаҕына, кини бэһэт сайабылыанньа аҕалыахтаах уонна уурайбытын туһунан дөкүмүөн аҕалыахтаах. Ыам ыйын 31 күнүттэн кэлэр кэмҥэ биһиги кимтэн да дөкүмүөн да сайабылыанньа да көрдөөбөт буолабыт. Тоҕо диэтэр бу сокуоҥҥа олоҕуран үлэ биэрээччилэр пенсионнай фондаҕа отчуот туттарар буолаллар. Үлэлиир пенсиялаахтар сокуон уларыйыытын өйдөөбөтөхтөрө баар суол. Холобур, муус ыстарыйга үлэтиттэн уурайбыт киһи ыам ыйын бүтүөр диэри сайабылыанньа биэрэн, олунньуга тиксибэтэх индексацията тарҕанар. Үлэлии сылдьар пенсионердарбыт бу олунньу ыйга буолбатах индексациялара ханна даҕаны хаалан хаалбат. Кинилэр хаһан эрэ үлэлээн бүттэхтэринэ, бу тохтотуллан турбут пенсияларын кээмэйигэр барытыгар ааҕыллан, хуоттанан, учуоттанан, дьэ кини уу хаччытынан илиитигэр ол үһүс ыйыгар ылар буолар. Үлэлээн бүттэҕинэ. Үлэлээн бүттэҕинэ. Үүммүт сыл бастакы аҥарыгар пенсия иккитэ индексацияланар. Ол курдук олунньу маҥнайгы күнүгэр үлэлээбэт эрэ пенсиялээхтэргэ түөрт бырыһыан үрдүүр уонна муус устар маҥнайгы күнүгэр государствоттан пенсиянан хааччыллар, ол иһигэр социальнай пенсиялар түөрт бырыһыан үрдүүллэр. Ол үлэлээбэттэриттэн үлэлииллэриттэн тутулуга суох. Проезд төлөөһүнүгэр уларыйыы суох, төлөөбүппүт курдук төлүөхпүт. Ити буоллаана икки сылга биирдэ эмиэ үлэлээбэт пенсионерга төлөнөр. Материнскай семейный капиталбыт индексацияламмат, размера уруккутун кээмэйэ уруккутун курдук хаалар. Россия пенсионнай фондатын Саха сиринээҕи салаата үлэлээбэккэ олорор пенсиялаахтарга буолбакка 2015 сыл алтынньы маҥнайгы күнүттэн үлэлээн уурайбыт страховкаламмыт пенсияны ылар дьон үлэлээн бүппүккүтүн уурайбыккытын туоһулуур докумуоннары пенсионнай управлениеҕа аҕалан туттараргытыгар сүбэлиир. Ол эрэ түбэлтэтигэр 2016 сыл олунньу маҥнайгы күнүнээҕи индексацияҕа тарҕанар. Олег Колесов, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.